Céir é príomh cathair America. Chicago. Cá bhfuil coníir uachtar an na hÉireann. Elise. Céir the current túair pizza. Ispini. Oh, no, sin ceann ceart. Anyway, Larry. Cá bhfuil túair Eiffel. Sunidal. Céir the current túair the ceann agus é fuair. Banana. Cén dáta ar an bhéir. Rástan. Cén tanam atá ormsa. Siobhan. Céir the ihan túd an bricfasta. Can of Red Bull. Cé féin cos atá ag dú an ala. Gawcure. Cén croc atá ar líthar ód pella. Hexagon. Cén dáta ar chorthas stop. Glass. Cén canbhí a déir wolf. Bow. Cá bhfuil chun de ciarí. Elaine. Céir the bhíon le feiceáil sa spéir san ihe. Van Green. Cén dá atá ar ráiste. Purpura. Agus sin an Thomas siú. Múinteoir Niall an raibh tú faoi brú an sin. Bhí me fí brú. Conas, ní ceam gúir me sédig. Conas go bhfuair múinteoir brona chuig faointe dhéag ní bheith ag an riomhnis. Tá méid fannacht ar do scór an seo Cuir Cúla4. Agus cén scór fuair tú meas tú Múinteoir Niall? Féidir decín. Cé béid? Decín? Ó, ceap go tú seaca degín beidir an féidir lom an scór óil. Cuir Cúla4 más féidir an scór a dhéhnú. Well, Múinteoir Niall in Gaelscoil Phort Laoise fuair tú ceithre faointe dhéag! Oh, yeah. Cábhfuil mé ar an dréimre. Well, rock with tras an seo go chlór na ginnerí féachar seonis. And is Ross Rutherford hosí the Anna Múinteoir Niall leis an litir A bheith ag síhús an seo ar an drocúir cosúlam hain tosín the Anna leis an litir N. Mar sin caithí mé hu a chláwnú is seach an seo. Ach is féidir ará go bhfuil tú sa dara hot. Múinteoir Niall, có góir agus slát, gur mágad, slát!